Allin p'unchay, mama Eustaquia. Imaynata kashanki? Walejlla kanri? Walejlla. Solo llakisqa kani porque kayta rantikuni mana yachanichu imaynatachu apaykachinata. Qan yachankimanchu? Explicawankiman. Ari, yachani. Kay apaykachanapajqa ñawpajta kaywan wayk'unapaj mayllakunayki tiyan. Chay bañoman rinki kutimuspa mayllakunallaykitaj tiyan. Chaymanta a veces rinchej ruwanaman papa ajllajpis, ch'uñu ruwajpis, awas irachajpis, grano irachajpis, chaypipis mayllakunallaykitaj tiyan. Entonces, imaynata mayllakunki? Kay jinata mayllakunki, a ver, qan kay jinata mayllakunki. Entonces, chayta jina mayllakuspa, chaytataj sumajta jina khiturqonki, ajinata. A veces kayqa tukukapun campopiqa, mana kanchu campopi, ancha karupi kanchej nitaj purinapaj autopis kallantajchu. Chayrayku kay bañadorcitopi kay jaboncitowan jinata yakuwan chay mayllarqukunki chayta, chay jabonpis chay ancha aguantan jabonqa. Chay mayllarqukunki Ruth, chanta chaywanqa mana unquyta protegenki, jark'akunki. Entonces, semana unquy munaspaqa chaytapuni limphu apaykachakunki. Kunan a veces ch'ujuy kanpuni, ichari entonces ch'ujuspapis ama makiykiwan hina tapaykukunkichu, sinori ajinata mujlliwan tapaykukunki. Entonces chay mujlliwan tapaykukuspa chaywanqa jark'akunkiña ari. Chayllata noqa willariykiman chay yachasqayta, hermana Ruth. Ay, gracias mama Eustaquia, ya, hina yachaqasqaña kan. Nay, alcohol nita apakapusaj. Kunan wawasta namusaj, yachachimusaj, kikin yachachiwanki chaytaqa imaynatachus churakunay tiyan. Ya, Ya, mama Eustaquia.